Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Joker Teknik. Di video kali ini saya akan menunjukkan penyebab bunyi air pada bagian dashboard mobil, yang mana bunyi tersebut timbul di saat AC atau blower kita nyalakan. Kita dengar bunyinya, teman-teman. Oke, kita bisa dengar suara air kayak suara air ombak gitu. Jadi pada saat AC dihidupkan untuk pada mobil ini. Sedangkan sebelumnya saya juga menemukan kasus yang sama, yang mana customernya mengeluh ada suara air pada saat mobil dijalankan, yaitu tanpa menghidupkan AC. Jadi teman-teman, untuk mobil ini sendiri dengan kilometer 200.000 kilometer. Oke, jadi setelah dianalisa atau berdasarkan pengalaman sebelumnya, kami menemukan DTC pada mobil ini atau mobil sebelumnya dengan DTC yang sama, yaitu dengan kode P26855, yaitu engine coolant bypass valve circuit short to battery or open. Jadi di sini untuk statusnya yaitu konfirmasi, confirm, pending, dan test file. Jadi teman-teman, menurut saya untuk menganalisa mobil ini, mengapa saat blower dinyalakan atau AC-nya dihidupkan terdengar suara air pada bagian dashboard, yaitu dikarenakan pada mobil ini terdapat yang namanya valve bypass. Jadi kemungkinan pada saat kita hidupkan AC atau blower, jadi valve bypass pada kendaraan ini dia membuka, sehingga air dari mesin masuk ke bagian heater valve. Jadi untuk posisinya akan saya tunjukkan pada teman-teman. Oke teman-teman, untuk posisi valve bypass pada mobil Camry Hybrid ini, yaitu berada pada bagian belakang. Ini dia teman-teman. Jadi untuk memastikan apakah suara air tetap terdengar atau tidak, atau untuk memastikan kalau penyebab suara air tersebut melalui valve bypass, maka saya akan mencoba melepas soketnya. Ini dia valve-nya teman-teman. Kita lepas soketnya terlebih dahulu. Setelah itu kita coba lakukan hal yang sama untuk mengecek apakah suara air tetap ada atau tidak, yaitu dengan tujuan saat kita melepas soketnya, yaitu valve-nya tidak akan bekerja teman-teman. Oke teman-teman, sekarang valve-nya sudah saya lepas. Oke, kita lihat bagian dalamnya. Dan di sini kelihatan ada kayak yang kebakar atau hitam di sininya. Oke teman-teman, sekarang untuk soketnya sudah saya lepas. Langkah selanjutnya kita dengar kembali apakah bunyinya tetap ada pada saat AC dinyalakan. Oke, kita nyalakan lagi AC-nya. Oh, sekarang udah posisi on. Sekarang kita matikan. Oke, masih terdengar suaranya. Coba kita nyalakan lagi. Oke teman-teman, untuk suara dari air tersebut sudah tidak keluar lagi. Jadi bisa dipastikan kalau suara air pada saat AC dinyalakan atau suara genangan air pada bagian dashboard itu bisa disebabkan dari valve bypass. Oke, kita coba matiin lagi. Dan kita nyalakan kembali teman-teman. Oke, mungkin sekian dulu video dari saya. Semoga bermanfaat.